Bisa dibuktikan, bisa dipergunakan nanti besok yang bagi yang belum, yang batuk bisa dipraktekkan di sini sebentar, nanti di rumah sekenang. Yang pasti kalau kita nanti batuk, bangkitkan cinta kasih seperti biasa sudah. Biasanya lamun kokoan, gelem, tunen bangkitkan cinta kasih males ya. Pasti ngekoh paling agak 5 menit merasa keluar dia bu. Ih, ini bangkitkan cinta kasih ya nih gitu. Dia akan menjadi beban bagi kita yang cinta kasih. Karena apa? Tugas penyakit juga memang menggagalkan dia. Pangsing mekelu, pangsing hengal seger, pang mekelu. Sakit penyakit juga punya tugas sebenarnya. Nah sekarang bangkitkan cinta kasih. Kemudian mulai jantung dirasakan dari wajah, jantung dirasakan itu menjadi hal yang sudah wajib pertama dilakukan. Setelah itu baru tekan tenggorokannya. Tahan, lama lagi kokoan, berusahalah tahan untuk tidak batuk. Nah maaf nih, kadang-kadang lagi kokoan nggak dia, lagi kokoan si kodak-kodak lah karena mau bertahan lagi kokoan, pada saat itu berusaha tahan, berusaha tahan. Tapi bersidang nanti kokoan yang masih sidang nanti. Tapi ben nyumunin ada. Sampai aja nanti terus tahan, jantung pakai nahan. Berakhir ke kokoan kadang-kadang besing asen tuh. Terus tahan aja. Nanti dia itu akan lambat laun berkurang rasanya. Tanpa dibatukkan dapat sing kokoan ada gigisan kokoan ya gigisan. Karena terus Anda menahannya bisa 15 menit Anda nahan. Terus dia hidup tangannya. Lama-lama hilang tuh maka jarak Anda batuk akan menjadi jauh. Biasanya mereka kokoan kan sehingga di 2 menit kokoan terus menggosekannya radang ini gitu. Menggosekannya radangnya apa? Terus lagi kokoannya dan apa? Pada saat itulah kita tahan. Tahan batuknya. Sehingga sekian menit menjadi mereda hari para tahan kokoannya nyak gigit. Kokoan itu jadi tidak muncul lagi. Nanti sehingga 5 menit 10 menit lagi kokoan tahan lagi. Berusaha semacam itu. Ngidang beberapa waktu setengah jam menahan semacam itu, jarak Anda menjadi batuk itu jauh. Yang sampai 2 jam kokoan lagi win. Yang pada saat kokoan win tahan semacam itu. Ngejuang winnya jaraknya hanya apa menjadi hilanglah batuk tersebut. Bahkan bisa 1 kali yang bisa memakai kita kasih langsung dilatih, bisa seger langsung kokoan. Minimal jauh berkurang, jauh ring atau interval waktu Anda batuk. Yen sing ketoang, jani kokoan sekali 1 menit, bimbu kokoan sekali 1 menit, bimbu kokoan adalah karena menggosekannya radang yang ada dalam tenggorokan Anda itu. Itu yang membuat lama. Yang sing asin 2 minggu kokoan, padi, 2 minggu kokoan apa dia? Yang enak padi. Mulai seperti itu. Karena dia tidak mau menahannya dan belum tahu menahannya.